Hello, comment khai với friend song, sắp sắp tong. Comment khai với friend song, sắp sắp tong. Norong no, joto no lam sogo. Ani live. Bahai tong bai, mai rok da saka phung ni. Comment khai với comment. Good morning, bye nhá. Lam sogo tini nan live. Tai sắp sắp tong comment khai với đi. Baisaka ang le live khai liya khai kha. Khai kha. Khai ni. Angbo live rok khai jige no ko. Tina hani kisa. Selero nanya kisa live khai ni no khai man ta. Live rok khai je সময় kari bla. Tam rong moi সমস্যা খাবাই. Mai rok de chakha tam moi rok songkha jai paikha. Ko moi hinke labra seu ko kang rong rok khandok rok khai nyai. Labra songjakta gababan chakha. Tai sắp sắp tong comment khai với đi.
Bai bindia phungkaham mairok de chakha mairok de chakha de mairok chakha de bai chakha nangla bahai tamu song chakha sagadi bai dipale good morning saka bai bai saka video kaham naithokke khainani rungya aboni bagaiनो subscribe o pamani khaite nangni thanaita haino bai bini saka angkhe mai saya kho tamrok musong chakha ai tamrok musong bai angbo angkhe ruti bai alo baje se sao norokle tamon rogo tongnai ba abo ngata angle abo haire phungo ke gas kaza go tamjani india kahamde bai bindi angke muya ondro songoi tongo muya angke katal kamo muya ke thokjago markeno Gotham Vlogs 07 saka tamo khai tong sajako ko maisa bai hino selero honne kisa live khaini hanyai live asuk manta mairok saka gutom bai sakadi bai bini saka aino munai chungle para tong tongnai ha tong hangkai sungkangka atroti rok sai manjeta ang tauno yablei gutom blog saka chakha tamrok musong chakha gutom bai sakadi saka gutom blog satinila samrok khurui khadadara samkhe tongo khainai sraina harbai akubai school srai tunai rijakbla school srai rok aku na habai nai khainai ta bai saka angbo gas wngjago iphone tini chakhata anikhe gastik ganang sangkha fungo mai saya khe gas ngo si borok rok haino wanjai rok ka fungo mai saya borok sabai ruti engke se borok tongkha keno diporo se mai saya borok fungo se saya sing borok hai ka tongmaya ta song sob somoi mai sanai bela bagai tongmaya ta ya ko ngi tong ta tabuk to bor manai complete 100 abo dollar cash borong naisa mai saya tong mai ai tamo se maya mai saya tong is maya ini bai di pale sa oi monai tong khan net pai ni do bai hambai bisa kana youtube nai do bai hambai ako tini phungjorawan live phaiman bagine tai sab tong comment khaibai de dakti net paikha সব সময় দাবো অনলাইন মাংসং কবা ইউটিউব কবা ফেসবুক মাং কবা tata bai bai non ba ko selaro tabung jora phone kari hingangke pura sori aram nangyang ta net pack pai khangke loisong daimana o hamna ta ang khani ni ngi chong ta tabo ninla bahayeng kha sagari bisrok soi kya am bagi so nin bagu let sen so khanam la sa
Tama tongo tei orode tongko tei otek naita aste aste go video regular video da khaijang nita ang changa na haina angbo samai rongmai video rok khaijani content bahaino content hamai rok khaijamo singamla gaun bagai video regular khaimi ata selesi tongkha vlog khaina rok abatam tongsa blog bahain tongri satai amon blog hunja kata hangja kuno jaga thang phunungmani nogo tong phunungmani abono khata blog ba tam selana tongsla kisa video khai dana tam tongsa tabang ko bobishore lengnai blei selai ka bolnai ja kuno samno selare biung yata kai samrong phaga abono pura success ng yasa khaitongna nangta Japan de editing khlaina se seller jagopo edit to abo to mas helana nche bai bini sakatei $30 tongko pa angka konor glas sakang ba sogi be kebla sa angka pa mo mana kebla Japan anle patapa skrik ko aku angla bisa si kongka taise bunya hai asak abo thai angka views thai angka views thangna nangba hai asak dollar suk abo ngeta dollar ko bangmaya akaya atama kanya khache hanyang thangna bo subscribe komlai gahan baga hengta ang bota hanya subscribe komni baga hanyang tabo aste aste teng kang nai laso jotoni no kebo fasto 100 kaimania eknismi no 100 soguyo ani ba view kuri naita khaja khaitong ne hanyo sele yaoi sab tongtai comment khaibe je like dan khairo kis like dan khairbai ta selemani umma selero jotono views phayang khano bokha tong thogyang ta ke abo hayako khayang ko bangya nang khaiko views phayang jong ko bangya ta khache nong na cha ba laso subscribe aste bari khangke kaise video o 4-5 জন এখন মাংখ নং লাস নাইnga hai regular video dai chong nong abono salo kaise ke video dana nang ta jut views komong ka Facebook go mangse tabok reels khanya bang Facebook go bong happy no YouTube no payata YouTube je sini jang masuk Facebook asuk sini jaiga Japan sini David Sarse Triprani simi dile himi thangai tongo tei salsa haino sobui nai
Kecai kaisa hotai kisahni bagui nang bo ta selerbai salsa nang bo kotor blogger naikha si lokna nang khalokna hainta kaisa samungno success khaina hanya nugdei ake duniya jotono bui jotono kuchu kabai khama hinsakha salary kuno samungno khaimia जेबो खा रवि जे samung khayabo salsa success ongo ing office saka tamo borosa nangka hanyo ko salary hungya kis life khai tongmani noro kisa kok saini hungnyai ono din khabla live rok khaijai ga tai sab tong comment khaibai di ko hanyo rokot tai ta hanyo bisa salary rok ba maisa bai draba ang sab salai ba thangnian hingcha hanyo buni video mang nai bong yable net pack magna ne ke ni ji live thang kala tai salangan hne dapan kubuino kaisa kok blogger tei youtuber rok ni bagui comment hami arok nukke norok ni reaction bai bahai nai nule abo ba ang no saja yang kep no abong phanang naikhe nai simpayo tobo comment rok khamia khaijaya ta ang kaham no ka kaham ni siro horo hamia no ka ang kono comment hamia rajagya bukhato jotono abongo mabai khaike to Anh bác sẽ kaham video khai sang se comment hai khai be om hai ko saya ta norok ni reaction se bahai je blog eba youtube rok youtuber tongnai rok kisa sabai reaction to jaiga no sa jaiga no ta tai sab tong comment khaibai di
द Japan no kaham hambai do like khaiman bagai nyai tai ani live khaiman bagai nyai takukni ni kamile borok wngkha ani ke de ko bisrang mono subdivision khobjago ta bisrang mono subdivision ni no nang khe biang ni khasagari do kami ni mong tamo ani kami ko gulirai hinjago ta angkhe tekkezeni short ke sijak busilia do sagar taisa tikkezeni মানে da ang engke do gana nustula sa sangka angke gulirai ni singke no sengbayang bisa lah ya bla blok aise sengka ba tai sab dong comment khaibi de aw YouTube khuluk mani besek rok balok kha ang ko bisaka khata bisaka drop wngkha bisbaloi ko samano khuluk mani ta income rok kisasek mande man khayo tumni ngoi chong ta tabo khabai tongo hano kisa misa bo thungmaya bla abo YouTube ni niyom tongo sab tongtai comment khaibi friends song yang Japan khoroksa se khai tongso je like khair korok kisa like non khair bagadi
Jaban saga kaisa kok sanaita jaladi buri rokni slai selarokni YouTube income belai kom hayada tamoni hinke sini selarokni saya kisa tongo tamo saijeman do saikhnarga tam bawa hai kok do ke sagari tan bagai jam saka buka kolok ngai manya dakino gilap khlai rio je kono samungo ang sanamo chungmakhe kha kolok na ni success na hanta kha kolok tunango go ojoi bai saga good morning dara lamsogo ojoi no ani tinin live bahai tong sagade mairok ke sakha phungni tamrok moi songkha ojoi official lok saka daranini live anibo subscribe khaibaidi बेखौ ojoi bai ni channel no bo ke subscribe khaibaidi po japan saka view gobang phainakhe tei kisa live content ma slainai takhuk tai kisa live content ma slainai फार्स्ट बा हाइनों नायब्ले काम content खायनो रोङियाब्ला editing bo खायनो नांगौ काम के bo clips नारनाय आबो असक सियाता के आबन बागै हाइंगोता जे कताल YouTube kaham content ya clips naragi खायनो नांगौता स्प्लिन
spelling mistake spelling rok mistake ngota fast ba comment khabi jetai sap tong friend song Bisa episode vlog saka ni video bonini baik ani video wo mana baik sadai saka mo siring comment rok khaibi angko ba ngon bagui aram nangeble Sapsa asukrana khaklo bahai kainai sadi khaklo jora tabo kaifano damai ang sinekya khaklo ko mas ni sagang kainai nam ko mas ong ka damma nota
চিকন ক কেসা সগ্রক সাহাই 40-50 টা ফালিমান তাবুক যদি টিখাইমান হাंखोटा ताबुंखौ खागल' जरास बाइक थांनाय गेटार आमहायनि थांनाय आफोरखौ कालायनि सिनायथिया Sadai saka tabuk tamu kainani jora kisa sagadi tabuk de kaimano lubia kaimano gangla rok kaimanta ke sosa kaimano moso kaimano beang kanya kato haibano sakumra rok ke tabuk nyata sakumra khaklu rok nyata bejinga rok kaimano abo kaisa jora tongla jora busi makayuta do somoy damani nyai abo jora ni buslei tongo haini buslei nyo kai khengeta ta masing season ke masing season makanyai ke saslang somoni wat season ta wat season no masing kai ngi abo hain ke buthai ang kasu han bukhang sing hangnai sakumra rok khaklo rok mo han ta joto bukhang sahai tabuk ko ang hai sosan soja gaipinai mo tabuk pusia bainai tabuk kai khangka osa season ke damani nyai chaproka apro puja mangi nyai phantok kaimano phantok tabuk kai ke dam semani pinai hai taisa sigang kanya namon ta taisa sigang kai khangka tabuk watui ni je makhtung ti sabainai apro makhtung sotong ni bela kusuk khetorong ni khaimangla kusuk rongsim khaimani bela bun bagai omo mas thangangkan makhtung damung sinaicha tabuk kai khangka nongnya bisi abo ya bela hain mas kono buphang jori kaham ka thainai tabo mas thangang kono jodi tikhaimang सबसे kaham ta masing rong ko ruk sukrok komang tataisya
Makro ke yarang rok ni rok phaya ta watui jorao ke yarang rong rok phayo markhano yarang sokmani rok rok phayo ta masing oi watui yong ka Hah? Itu dia.
जोंहा tabuk masing jorani bagui na jinga sau tam saya tong nai khaima hang ka sau ta bebang no harian hei apa guna ni mang thang kena ni mang thang kena de thang kena 50 पे करे तो नहीं तुम्हारे साथ साथ तुम नहीं sao sự cái kháng cái tam khăn này sao sự cái kháng cái tam khai cái sao nung sao sự cái ning gari chori ning gari chori handri comment khai ja comment khai ja baidi ang saisong se ngui tong shu kas khanye kering gatai comment hengi seleta ang bahanyo comment ok khaja ka hanya su chona klai bele comment ok pore khangka se aram nango
Sadai Baishaga Milok Tabok Kaijaman Milok Kaiman ta Milok season post dong thaisingon sanani Milok ni season ning tong hatabok kaimang hata Milok da mame ma to masing season सबसे मांगो ता हांग्राय pro 다부 설리 좀 60টাকা রক 60 টাকা 70 টাকা বাজার